Like parents, like kids. It's amazing that four of the Beckhams got their daddy Jane. Look at these three handsome boys, Brooklyn, Romeo, and Chris Beckham. Kalau diperhatiin, ketiganya mempunyai rahang dan senyum yang sama persis kayak ayah mereka. Kegantengannya, gak perlu diragin lagi. Blue Ivy Carter is going to be a leader of the next generation of Alice babies. Coba deh lihat di foto-foto ini. Blue and Queen Bee kelihatan outstanding banget kan dengan outfit couple mereka. Ditambah lagi, mulai dari kulit, warna rambut, sampai gestur tubuh Blue yang genit, mirip banget sama Beyonce. Well, penyanyi And Your Mama ini kayaknya harus ngakuin deh kalau sekarang dia bener-bener mama dari dua kidus kembar ini. Soalnya, Max and M. Anthony ini punya wajah yang identik banget sama J.Lo. Ditambah lagi, curly brown hair mereka yang totally perfect. The Pretty Suri Cruz emang gak pernah luput dari pembicaraan publik. Di umur yang ke-10 ini, Suri bahkan udah jadi salah satu child fashion icon di dunia. Perhatiin aja, di setiap kesempatan, Suri selalu sukses tampil oke dengan outfit brandednya. Kalau dilihat-lihat lagi, makin dewasa Suri makin mirip dengan ibunya nih, si Katie Holmes. Gak diraguin lagi, di setiap kesempatan, Kim, Kanye, and North selalu punya matic appearance yang cool. Meskipun wajah North kalau dilihat-lihat lebih mirip Kanye, tapi darah fashionista North udah pasti turun dari Kim. Di usianya yang baru berumur 3 tahun, North was selalu tampil chic from head to toe. Siapa dulu ibunya? Yes, like mother, like daughter. Pernyataan ini tepat banget kalau ditujuin buat Nicole Richie sama anaknya Harlow. Boleh dibilang, Harlow is smaller size of Nicole. Struktur wajah sama telur pipi mereka tuh mirip banget. Terus warna dan bentuk mata mereka juga sama-sama enchanting. Udah gitu, Harlow juga punya selera fashion yang bagus kayak mamanya. Gak lama lagi, Cindy Crawford's daughter just will be turning 15 in September. Semakin beranjak dewasa, kayak semakin mirip nih sama mamanya. And blessed by God's chance, bakat dari kedua orang tuanya ini bikin kayak jadi seorang supermodel yang langsung narik banyak perhatian para desainer kenamaan, bahkan dari mulai umur 10 tahun. And for the last, these two are no stranger to look alike. Perhatiin deh, rambut merah Liv nggak diraguin lagi nurun dari gen ibunya. Dengan wajah yang soft and feminine, keduanya sama-sama kelihatan stunning. Keterikatan hubungan antara ibu dan anak ini makin kelihatan pas premiere film Walls kemarin, di mana keduanya sama-sama datang memakai baju hitam slim fit yang bikin mereka kelihatan tampil elegan. So everyone, thanks for watching and don't forget to click like, subscribe for our GodoMax TV. See you in another video. Bye!